Originalmente den luna di juli of mas tarda den luna di augustus, Serlimar lo a inicia cu cobramento pa piki sushi residencial. A duna comunidad di Aruba un luna di tempo pa por adapta e cambio cu e cambio aki. Pero sin embargo stipula cu dentro di e tempo aki Serlimar tambe lo mester por a cumpli cu tur aspecto logistico, esta preparacionnan pa cobransa, cu na final di dia a resulta di no ta un trabou cu ta un trabou inmenso. Wel, pa e motibo aki a pospone e cobramento di sushi te cu otro aña. Dus despues di varios reunionnan nos a conclui tambe e ora ey cu lo ta mihor, ta consehabel pa nos por cuminsa cu e cobransa entrante prome di januari aña 2015. Pues e ora eynan nos lo no cuminsa cobra ainda te cu prome di januari 2015 definitivo Serlimar lo cuminsa cobra pa servicio residencial. Wel ta stipulá pa kobra un suma di 25 florin mas algun kosto atministrativo ku lo por bin aserka. E pago aki lo tuma lugar un biaha pa aña òf kada luna. E forma di kobransa ta un aspekto ku ta ku awor ainda no a keda konkretisá pa Serlimar. En berdad e ta hopi dificil na primer instante, mirando cu nos a reuni den pasado cu Elmar, e suma cu a wordo poni dilanti riba mesa tabata demasiado halto. Esaki pone orinan cu nos mes a sonde diferente posibilidadnan. A pensa tambe a reuni cu SIAD pa bay cobra via di impuesto. Tambe nos mes a instrui un propio comision a traha riba e database, acumula informacionnan cu nos mes tabatin caba di e registro di Serlimar. Pero esaki ainda ta andando diskushon, no tin un desishon ainda kla. Sinembargo, tin un komishon di Serlimar, gerencia Serlimar ta biahando pa Serlicor pa Kòrsou pa haya tambe mas informashon, mirando ku nan ya kaba tin esaki pa añanan kaba ta kobrando i asina tambe nos por interkambiá ideanan. Pero mi ta kere ku esaki nos lo por anunsiá mas despues.